Kei te whakanuia anō te ihumanea o Tāururangi nāna nei te tauira whare tapawhā i hanga 30 tau ki muri hei hāpai ake i te hauora Māori. He mea whakawhiwhi a Tā Mason Durie ki te tohu whakamānawa a te Kāreti Hauora Tūmatawhānui o Aotearoa i te rā nei, i te hui taumata tuatahi kia tū ki roto Aotearoa nei hei matapaki i te hauora o te taupori o tēnei whenua. Anei rā te pūrongo a Orini Tipene-Leach. Tū katoa ana te whare o Aotea ki te whakamihi ki tēnei rangatira, kua koni i te 30 tau e āki nei i ngā take hauora matua, kaua mō te Māori anake, engari mō ngā iwi huri noa i te ao. A tēnā tātou katoa. Personally felt it was quite an honour, but really it's an honour for Māori health groups who have evolved over the last two or three decades. Koinei te tuatahi o ngā hōnore e rua ka whakawhiwhia ki a Tā Mason Durie i tēnei wiki. Hei te ata ia wehe atu ai ki Kānata kia whakanuia e ngā iwi o reira. Simon Fraser University in Vancouver is awarding me an honorary Doctor of Science and that's recognising Indigenous health. He tīmatanga pai mō te hui hauora ā-taupori tuatahi o te motu. The fundamental concept is to come together and to work out how do we get those big improvements in health. We've just had an election, how do we make things happen? Koni i te 600 ngā mātanga hauora o te ao e whakapae ana ka tau mai ki te hui e toru rā te roa. He āta wānanga i ngā kaupapa hauora katoa, mai i te momi tūpeka ki te noho tuakoka o te tamaiti, te āhuarangi ki te tāmitanga o te ao. What I want is I want to be a safe time to be born a Māori child. At the moment, a Māori child is born with a different life expectancy, a different life opportunities and chances to the non-Māori baby in the cot next door in the hospital. And I think that's wrong. He kōrero ka kawe ki te tēpu o te kāwanatanga a tōna wā. We have to have that interesting, quite fraught debate with government negotiating what we think are really important health goals for New Zealanders. I tēnei wā e arotahi ana ā tātou mātanga hauora ki te mahi tahi hei whakakaha i tā rātou āhei ki te whakaheke tonu i ngā mate hauora e pēhi tonu nei i a tātou. Orini Tipene-Leach, Te Karere.